Novita, ¿me has entendido bien? Has batido un nuevo récord. Llevo muchos años dedicándome a la enseñanza y nunca he tenido un alumno que saque tantos ceros en tantos exámenes. Además, casi siempre llegas tarde a clase y te duermes en medio de las explicaciones. Y tampoco traes hechos los deberes. Ya no sé qué tengo que hacer contigo. Tú no eres tonto, podrías conseguir buenas notas. ¿Por qué no lo intentas? ¿De acuerdo? Sí. Bien, pues si lo has entendido puedes irte. Hasta mañana. ¡Oh, Suneo! Vaya, Novita, eres un genio. Has batido un nuevo récord en sacar ceros, ¿verdad? ¿Por qué no das una fiesta para celebrar tu nuevo récord de ceros e invitas a todo el mundo? Seguro que tu mamá se pondrá muy contenta. Me encantaría ver la sonriente cara de tu mamá. ¡Cállate! ¿Qué te importa eso? ¿Qué voy a contestar a mamá si me pregunta por el examen? En fin, intentaré llegar a mi habitación sin que mamá se entere. Ay, así, despacito, despacito. Novita, saluda cuando llegas a casa. ¡Ah, hola! ¡Ay, ¡qué susto! ¿Eh? ¡Doraemon! ¿Dónde estás? ¡Ay, nunca está en casa cuando le necesito! ¿Qué voy a hacer ahora? Seguro que mamá subirá ahora para que le enseñe el examen. ¡Ay! ¿Qué voy a hacer? ¿Qué hago? ¿Eh? ¡Ya sé! ¡Uy, qué bien! ¡No hay nadie! A ver, seguro que por aquí está guardada la pluma de papá. ¿Dónde está? ¡Aquí está! Ahí pondré un 1 delante del 0 con la pluma de papá ya arreglado. ¿Qué le pasa? ¿No sale tinta? Esta pluma está muy vieja. ¡Uy! ¡Uy! ¡Ah! ¡Me la he cargado! ¡Ay, qué voy a hacer! Cuando se entere de esto, papá se va a enfadar muchísimo conmigo. ¡Ay! Sí, dígame, casa de los Novi. Sí, hola, Novita. ¿Ya se lo has dicho a tu mamá? Lo de tu nuevo récord de ceros. ¡Ay, cállate, imbécil! ¡No es asunto tuyo! ¡Déjame en paz! Bueno, ya sé que resulta difícil, pero no harás nada ocultándolo. Ay, Te aconsejo que esta ay, vez ay. se lo cuentes todo a tu mamá y que pienses seriamente en ello, porque está en juego tu futuro. ¿Qué me dices? Si no puedes decírselo tú, puedo ocuparme yo personalmente de hacerlo. ¡Espera, no lo hagas, Suneo! ¡Ay! Oh, ¿quién ha llamado? No, nada, un amigo mío. Oye, mamá, ¿no tienes que ir a hacer la compra? ¿Eh? Sí, pero creo que iré después. No lo dejes para después, deberías ir ahora mismo. Y además deberías ir a comprar lo más lejos posible. Te lo digo en serio, por mí como si no vuelves nunca más. ¿Pero Ay, qué tonterías estás diciendo? ¡Hola! ¡Doraemon! ¡Por favor, ayúdame! Ay, sí que es grave lo que te pasa, sí. Pero todo ha sido culpa tuya, ¿no? Sí, lo sé. Te prometo que estudiaré a partir de ahora, pero ayúdame a solucionar esta grave crisis. Si me lo prometes, te ayudaré. ¡Perro que guarda secretos! Parece una hucha, pero ¿qué es en realidad? Es una máquina que guarda tus secretos durante toda la vida. Escribe en un papel ese secreto que quieres que no sepa nadie. Así. Veamos. He batido un nuevo récord en sacar ceros. Y también me he cargado la pluma de mi papá. Ya está. Ahora haz que se coma ese papel. Toma. Buenas tardes, ¿está la señora Novi? ¡Ay! ¡Es un Neo! Ah, sí, ¿quién es? ¿Eh? ¡Cielos! ¿Qué ha sido eso? Oh, vaya, se ha caído. ¡Señora, señora! ¡Hola! Suneo! Gigante. Venga, vamos a jugar al béisbol. Verás, es que tengo que hacer una cosa muy importante. ¿Qué? ¿No sabes decir sí sin excusas? Venga, vamos. Sí. Muy bien, vamos a jugar. Qué poco carácter tengo. Siento haberle hecho esperar tanto tiempo. ¿Eh? Vaya, pero si no hay nadie. ¿Y yo que hubiera jurado que me llamaba alguien?
¡Qué cosa más rara! Ah, lo había olvidado. ¡Novita! ¿Cómo te ha ido el examen de hoy? ¡Ay, qué voy a hacer ahora! ¡Ay, ay! Tranquilo, tranquilo, no te preocupes. ¡Novita, el examen! ¿Eh? ¡Ay, cielo santo! Ay. ¡Oh! Se me había olvidado por completo que lo había dejado en el fuego. Vaya, creo que le estaba preguntando algo importante a Novita. Bueno, es igual. Seguro que voy a acordarme más tarde. ¡Viva! Me siento de maravilla por haberle ocultado mi secreto. Ponte a estudiar ahora mismo con ese buen humor que tienes. ¡Ay, es que tanta alegría me impide estar quieto! ¡Yujú! Novita! Vaya, siempre estamos con la misma historia. A ver, ay, ¿qué hago ahora? ¡Ay, Suneo! Novita, ¡Qué pesado eres! No conseguirás contar a nadie mi secreto. ¿y a quién le importa tu secreto? No tengo tiempo para esas tonterías. Hemos perdido el partido por mi culpa. No sé por qué, pero hoy meto la pata en todas partes. Gigante me ha castigado a correr por el barrio hasta que anochezca. ¡Ah, qué eficacia tiene ese perro que guarda secretos! Novita, ¿de qué perro hablas? Hola, Shizuka. Verás, es un perro que... ¡Anda! ¿De verdad funciona esa máquina? Ya lo creo. Si tienes algún secreto que quieras guardar, tráemelo por escrito. ¿Una máquina que guarda secretos y que es un perro? De acuerdo, toma, aquí tienes. Vale, ya lo verás, ¿eh? ¡Hasta luego! ¡Novita! ¡Gigante! Toma, aquí tienes los míos. Ay, ¿de qué me hablas? No te hagas el tonto, sé lo del perro que guarda secretos. Pero tantos secretos no puede ser. ¿Qué dices? ¿Intentas decirme que no te importa que mi madre se entere de ellos y me regañe? Ay, no es eso, pero... Ay, te lo ruego, hazme ese favor e intenta comértelos todos. ¡Ay! Por fin se los ha tragado todos. Pero parece que va a estallar. Caramba, se me ha olvidado escribir una carta muy importante. ¡Recaramba! Y a mí se me ha olvidado preguntar a Novita sobre el examen que ha tenido hoy. ¡Vamos, Novita, despierta! Ay, mamá, papá, ¿qué os pasa? ¿Y tú cómo puedes dormir? Has sido tú el que ha estropeado mi pluma, ¿verdad que sí? Y hoy has sacado otro 0, ¿verdad? ¿Pero por qué? ¡Ah! ¡El perro que guarda secretos! ¡Ah! ¿Qué voy a hacer? ¡Doraemon! ¡Ayúdame, Doraemon! Eres un hijo, torpe, ¿cómo ¿lo eres sabes? tan tonto? Estropeas mi Nunca me lo pluma y culpes, sacas al ceros, final entre siempre me otras acabo cosas. enterando ¿Pero de qué todo demonios te eso. pasa? ¿Crees que es normal lo tuyo? Espero que a Novita esto le sirva de lección y aprenda para el futuro.